Дорооболорун, мин бу Хаҥалас улууһуттан Төхтүр нэһилиэгиттэн Павлова Александра Михайловна диэн соцконтракт ыламмын бэйэм дьыалабын арыйаарыбын откайбын кэпсиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм туспунан кыратык кэпсээтэхпинэ кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун уонна Биһиэхэ манна улахан били үлэ суох буолан бэйэбит бэйэбитигэр үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин ити соцконтракка киирсэммин бэйэм дьыалабын арынаарыбын, парикмахерскай арыйабын диэммин помещение туттаары көмө харчы ыллым социальнайдартан. 205 ыллым соцконтракт быһыытынан уонна өссө эбии үөрэнним «Основа предпринимательской деятельности» диэн үс күн онлайн Санкт-Петербургтан үөрэттилэр. Онно үөрэнэммин бу бэйэм туохпун туохпун дии дьыалабын тэринээри гынабын. Бэйэҥ онтон парикмахерга ханна үөрэммиккиний? Бэйэм парикмахерскай идэтигэр эдьиийбэр куоракка үөрэммитим. Онно куоракка кыралаан үлэлиибин, кэлэ-бара. Любой Мияҕа үлэлии сылдьыбытым, Каландрашвили үлэлээбитим, онно билигин Шиктерга баарбын. Онно били кэлэ-бара үлэлиибин. Онно манна дьиэлэринэн сылдьаммын Бу бэйэм нэһилиэкпэр по домам дьиэнэн сылдьаммын кырыйабын, кырааскалыыбын, химкалыыбын, барытын гынабын. Муллади. Онно бу чугас сытар нэһилиэктэргэ бараммын эмиэ үлэлиибин. Ыҥырдахтарына. Постояннай клиеннардаахпын. Оскуола оҕолоро үксүн сылдьаллар уонна тетялар диэххэ. Онтон ол эр дьоннору кырыйаҕын дуу, дьахталлары кырыйаҕын дуу? Барыларын. Барыларын кырыйабын. Уонна оҕолору эмиэ кырыйар буоллаҕын дии. Универсальный. Буоллаҕына икки куорат иккэрдэр олоробут буолан баран кырдьаҕас дьоҥҥо иһин кэлиитэ барыта ыарахан буола. Баттах кырыттарыам этэ диэн. Ону бараммын били кырыйа охсуум дьиэҕэ олорор иһин дьоҥҥо түргэн тархан соҕустук диэн курдук. Уонна бырааһынньыктарга манна дьоннор кырыттараллар дуу, били кырааскалаттараллар иин дуу? Бырааһынньыктарга кырааскалатан баттах кырааскалааһына постоянно баарчы. Бырааһынньык эрэ диэн буолбатах. То есть манна ол аата буоллаҕына дьоҥҥо ол парикмахер наада буолла олохторугар күннээҕи олохторугар. Билиҥҥи туһунан эбэһээт наада буоллаай. Онтон тугу стрижкаларын моделлэрин иин туохтарын фасоннарын иин хантан ылаҕыный? Үөрэнэҕин дуо? Ютубтан да көрөбүн, семинардарга сылдьабын, истиэл семинарыгар хаста да сылдьабын, сыл аайы сылдьабын дьэ саас, күһүн диэн курдук саҥа новинка краскалар таҕыстахтарына, туох эрэ акциялар иин кэллэхтэринэ. Онтон бу быйыл Питертан ким Кавлакан Никита кэлэн семинар ыыппыта 10 тыһыынчалаах, онно эмиэ олох анньыалаан туран диэбит курдук бэйэм баҕабынан бараммын көрөн кэлбитим. Сертификаттаахпын эмиэ онно. То есть ол аата буоллаҕына бу туох диэххиний олохтон хаалсыбат прическалары, стрижкалары уонна ити краскалыыр ньымалары баһылыыр буоллаан дии. Билиҥҥи муоданан баран иһиэххэ наада диэн бэйэбин сайыннарабын. Инник улахан куораттар кэннилэрин көрөбүн. Холобура, биһиэхэ хойутаан да кэлэр буоллар, син биир эрдэттэн уже билэҕин. А так биһиэхэ оҕолорбут алдьархай туохтар туохтан хайдыылаахтар. Барытын көрө олороллор, барытын билэллэр. Ол иһин эрдэттэн эрдэ билэ оххун наада диэн Сөп. Уонна буоллаҕына бу түмүгэр ити социальнай контрагы бу дьоҥҥо наадалаах туһуох ту уонна буоллаҕына ылыах баҕалаахтарга тугут этиэҥ этэй? Социальнай контракт оттон бастакы аҕалыыр киһиэхэ хаамай наада буоллаа дии, первоначальнай хаччы курдук. Онно олоҕуран бэйэм хаччыгыттан эбэҥҥин кини биһиэхэ көмө буолар бу. Алдьархайдык көмөлөһөр. Онно бэйэн хаччыгыттан эбэҥҥин чол тиийбэтин хайыыгын бу. Аны ылар дьоҥҥо куттанабын дии, ылан ылан онтон отчуотун оҥоруохтаахпыт бу. Оҥоруох эбэһээт оҥоруохха наада дии саныыбын. Уонна бэйэн били увереннай бэйэн туоххун баҕарар баҕарар идэ дьыалаҕынан ыллаххына ордук диэн хайыыбын арыыбын. Сөп, махтал. Мантан да эйиэхэ ситиһиилэри барыта этэҥҥэ буоллун, былааннарыҥ барыта туола турдуннар. Спасибо, махтал.